Umndeni ufuna isandla somthetho sisebenze ngemva kokubhubha kwakaYengiwe Mthimunye. UNaMthimunye bekangakaphili kuhle, wagijinyiselwa emtholapilo weVaterfal KwaNdebele. Nakafika khona kunokuthi amanesi amtjheje, batjhatha igeza yikho kumnyama bamjikisa. Umnyango wezepilo eMpumalanga wathembisa umndeni ukuthi uzokuphenya. Akhange usaraga nokukhuluma nomndeni. Beza ngolosibili after uye uPrecious abhubhile, kweza abantu from i-department, I think, and then nomama Tseke wa Department of Health la isiyabuswa. Benza ama promises ukuthi bazoku-investigate, ukuthi bezwile from i-media and bazokuzwa nathi side yethu, and then bathi bazo investigate 21 days, 21 working days, bese ke bazokubuya kithi. Ngizothi ikliniki ngiyo eyasifeyilako. Okwamanje i-department, ngoba sisayibhalela, bona bakhe basibiza, bafika basitshela nje ukuthi basesebhizi nge-investigation, so yona ikhamba kancane, mara ke sesiza kulinda sazi ukuthi yini into esingayenzako. Iinkhulu zomnyango zakhe zayokuhlola emtholapilo lo, zayokuvusela nomndeni bona siveze indaba lesi i-SABC. Bathi amaphenyo ayaraga. Ekuthomeni umnyango wathembisa ukuthi iphenyo lizakwenziwa ngakapheli amalanga ama-21, kodwana sesidlulile isikhatheso. All implicated staff requested to write statement that will assist in the investigation. Other relevant information that will assist in the investigation collected and the matter referred to labor relation for further investigation. Umndeni wakaMthimunye uthemba bona lokhu kuzokuvimba amanesi esikhathini esizako bona angajikisi iinguli ezitlhoga isizo.